Farteach go Canada Mòd Gaelcast. Micheal and Liam. Agus Innsidh Micheal. Agus hashin an Ottawa an Jew. Agus ha Parliament na dùthaich idar cool. Agus hashin an Ottawa san páirsteáil an sa mhòd, chiad mhòd naiseanta ag Canada. Sinné a chiad mhòd an Ottawa riamh ha mi creid. Ha mátan atá fial na dùthaich go am go háam an Ontario agus Vancouver agus Cape Breton a gúnóid a chorá riamh mhòd naiseanta an Canada mar a ha acu an Ottawa agus mar a ha acin ans na stáit in cúteach agus ha sin chu taliste bhí an seo agus páirsteáil an sa chiad mhòd agus a chula dhuinn eachtainn agus a bhíos a tachairs bhí a chula dhuinn ha gal páirst. Agus leis sin iad níos sé mhòd go má mór a bhain in tuair seo. Bha? Cóid dhuinn richiad gal páirsteáin agus bha thula sin má servachail. Bha sin ulas cí ag dearg an lá ach hanacún sin amach léibh. Sa mi smuinnecha go bhfuil dúlach go bhí an mhòd fiús nas mór an aflin. Agus stácha go feic sin Mòd Canada a tían as a bhòd seo an dóid. Stácha. Cho fat a ha ui an Gaelig a fás na smó an Ottawa. Stácha go feic dhuinn an sciad an eile a ha tachairt an cheol agus gon tógad Mòd far an beagan hain. Well, has sin an dáchas go deire san an amseo dhéana bliana ha carfuair ach bheith lágas a mar ha sin a fechcí mar ha sin a fechcí ach bheith blástaigh ba thula sin léibh agus ha sin a níoste dul an cuairt an Ottawa feiceann thula sin mar Parliament Canada agus na toplaíocha eile agus na hiamhains sé áte óábhach bria a an Ottawa agus ma visit a dul chur a mát ar bhain in afilna bhí sin ann go cínseach. agus sé sé tuilleadh go dhéanamh mhòd seo iad an larachhuiineachcin www.gaelcast.com agus iad Facebook cuideach par an feic sin an video seo agus video an eile.